Lero pa Nyasa Voice Box Jomo Osman akulankhula kulongosera kunena kuti kudzikonda kumene kulipo ku chipani cha Democratic Progressive DPP kupangitsa kuti MCP iwine zisankho za 2025 komanso mwina kuti zatha kukhala ndi mpata olamulira dziko lino kupyolera mu chaka cha 2030. Jomo Osman akudandaula kuti ayi ku DPP chonde mukanasintha khalidwe, munthu akangolankhula pang'ono osamuchotsa mu chipani, munthu akalowetsa pang'ono mukumamthamangitsa ku chipani, kuti anthu watu sakungochoka okha, akumachoka ndi anthu awo owatsatira, anthu amene ndi mavoti ofunikira kwambiri ku chipani cha DPP kuti awine zisankho. Ndekha limodzi pano pa Nyasa Voice Box ya Jomo Osman akamaliza musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Lo unengwajiti chisia au mwanja wawe chete painani pa audio jao ngwajiti chisia vuto la DPP nkuzikonda mumadziwa kunena kuti 2025 tipita kumavoti, 2023 mukuchosa anthu achina Grezeda Jeffaj simayenera kuwachosa amenaja, mukuchosa Kondwani Nankhumwa simayenera kunchosa. Why simunangopirira kunena kuti tiduse 2025 tikangovota anthu aja titakuwachotsa? Mukuchosa anthu tikupita kumavoti. Nawo anthu aja andokupsya mtima pano akukutembenukirani ndikumakoka machina age limit and they are doing everything possible kuti DPP isabwerere mboma ifwa ndi ana anu akonko. Vuto la DPP ifeyo ku DPP kuno, vuto limene tili nalo lalikulu ndi kusungira mangawa ndi kufuna kukhaulitsa mmene wanenera munthu wamkulu pamwamba apa kunena kuti our problem was kunena kuti Chilima namchotsa mangochosako anthu aja sachoka okha amachoka ndi gulu. Now chimene chikuchitika panopa kumwera kuno mwakugawa usi ali ndi anthu ake amene tikunenayu, amene tikuti Chikondwani Nankhumwa ali ndi anthu ake tikunena pano, David Mbewe ali ndi anthu ake, Mai Joyce Banda ali ndi anthu awo, Atupere ali ndi anthu ake, Inuso Apita Wamthalika ali ndi anthu ake, onsewo anthu akumwera. Pitani chigawo chapakati chipani chilipo chimodzi, inu nkumalimba mtima kuti muwina, zona nkumalimba mtima muwina inuyo. Chigawo chapakati the only party imene ilipo ndi MCP basi. Kunoko mwagawa Kondwani Nankhumwa is going even to tenga anthu kuno kupitisa ku MCP. Chimodzimodzi Michael Usi atenga anthu kumwera kuno kupitisa ku MCP. MCP chigawo chapakati ilipo yokha. And inu nkumalimba mtima DPP tibweraso mboma. Kodi inu game itu ndi anthu, si game yongonena kuti ife choti mwankhula zichitika. Ndi game ya pa ground. Tonse tikuchita kudziwa tikuyambira kalekale Central Region yonse. We cannot start any party from Central Region. Sizitheka adayeserapo Hedwig Ntaba zidakanika. Adimene jenali move yaikulu imene anapanga acheya kumpasa Hedwig Ntaba ndalama ndikunena kuti tambisani chipani pepo tigawe MCP. It proved wrong kuti MCP si nyameka. MCP si nyameka. Now kunoko ku Central, kunoko ku Southern kuno, ku Southern kwathu kuno. We need now to unite. Tizipani tose tikhale limodzi. Kuma Atupere atenge kwake, Mai Joyce Banda atenge kwake, Kondwani Nankhumwa atenge kwake, Michael Usi atenge kwake. Ifeso DPP tili Kongo ndikumaona ngati ziyenda. MCP tuboma lilamula mpaka 2030 mwinaso kudusaso 2030. MCP sitingaichotse chifukwa kuti ifeyo ku DPP tili ndi chikuwawe, timafuna anthu azimva kuwawa. Kumapirira usogoleri, kumapirira sukhala ndi anthu ofanana. Pamakhala kuti when you are a leader umakhala ndi anthu ena openga, ena ovuta. Be like chair anali ndi achina Kamlepo Kaluwaja amangwaitana nkuwapasa ndalama kwakhazika chete. Why can't you learn from him? Inu ya DPP pena pake tasanima siku takonzani zinthu ku DPP uko, takonzani MCP chipani chimene ikuona kunena kuti chikozopikisana nawo ndi DPP yokha, palibe so chipani china. Koma DPP yono kupsya mtima kumangochosa anthu chipani. Inu mungacho kumpoto munachosa anthu chipani, anthu munachosaja ali ndi abale awo, ali ndi azizawo, munachosera limodzi kaya. Iya ine mango yankhula kuti mwina tikonze DPP kwathuko ifo timva tukuwawa.